Joto no khulumbai kha anto Norok sinuwa ani mung Bimal Debbarma Loba hangkai sinuwa hangkai ang 19 tarik Januari 2025 Baijal kamini Rungnokni nokla kotoro Debbarma Bosongni Malaima Panda angna thangwi tongo ang abono belai belai khai kha kaham yafaro tamle himba Chini Debbarma Bosongni bo kaisa riti niti culture tongo a culture oboni Bising tino kaisa message Wngnai kha khayo tebolo Tripura Haste ni je Debbarma tongmani borokno tuibo Chini je Haste tui kaisa committee kaham kai khawan hne ang mane kha khayo ani khawo wansogui tongmani tebo buskang sakangono omo haike kaisa Debbarma Bosong Malaimani Panda tebo sakang angkai hamkamo hne khawo songoi tongmani angkai Khwna 19 tarik Januari 2025 sarikni 2 tan simi abo chengjaknai angbo aboni koktoma manjak angkai kaham nongnai kha khayo chini je Debbarma Bosongni bisingo oroi poroi nangai tongmani haste ganangni committee khaka hangkai abono a Bosongno control khaimanano je cherai Khwnairok tabuk oroi poroi ungui tongmani hangkai a Bosong ni tebo develop Wngnai bono kaisa class rinan bagui tei chini je hukumu mukumu tongmani abobo kaham kai no Mwkthang narakmano hne ang kha khayo hangkai tei tam sanai tabuk cherai Khwnairok okra chakrano manima kwrikha okra chakrano maniya sonman rimani belai kom wngthangkha hangkai mani chukima jinis tongna nango hangkai tabo han cherarok lama buskang teirogo himui thangkha haino cigarette rok pha okra ni buskang rogono nonglai tongo hangkai nini omor kaya cherairok bo okra rokno maniya hangkai aborokno control khai manana asa khayo hangkai cherairok tebo kefek manairok bai godaljak borok okra nobo kiriliya hangkai tei buta ba bibi abtirokno chukima kwrwi nini bike phano phur pharkai chalokmani dolai chalogo kunu kebono kirma kwrwi aborok Debbarma Bosongni bisingtui tebo kaisa committee khayakoi joto jaga control khaika hangkai mane gyan borokno gyan ni bujok hangkai cherairok kaham lama o phayana asa khayo tei wngya sanino deraya sanino borokno bujogui kahamni lama o tlangna nango hangkai derabai bujok hangkai bono asuk control o tuimaya phanangthang hangkai abono ani naimung tei tam sanai chini to kwbangma borokno lekhapora rogobo agogui thangka tabuk turuk agogjak hangkai borokno jara kwrwi Wngnai borok rang puisa pora mano manphano rang puisa kwrwi bongni kwrwi Debbarma Bosong bo kaisa phandok toiri khai phano amtui chubachu khlai chini hasten phataro porna Mochwngnairokno borokno atui bosor waisa phano je student tongnairokno borokno bo chubai mano aborok hangkai mana hamnai kubuni Bosong rogo atui khaino khlai tongo chini Bosongni borok phatar haste bo kwbangma bial nangui samungrok tanglai tonglaijao hangkai kebo bipot apot nangkha hangkai amtuirokno kwbangma amchaini borokno chuba nani system rok tui phaika hangkai mane committee te phuarwi tlang thangka hangkai tebo kaham wngman hne ang khai kha khayo।